Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh, bansa lôn, alkhusus nyang na di Tangse dan di Keumpang. Dan keu mandum droe-droeneuh pat mantong nyang na di Pidie, Laweueng, Batèe, Pasilok, Bantanjong, Piraya, Garot, Pidie, mandum. Tiro, Teue, nyoe ulôn beurada di Tangse dan Geumpang. Jadi, tapeugöt kunjungan kepada para panglima-panglima sagoe dan wilayah dan Tripoli, tokoh masyarakat, mahasiswa. Nyoe tapeutrang laju reuncana geutanyoe untuk tagok-gok donya di Pidie sebagai simbol bansa Aceh bangkit. Bak tanggai 24 buleuen 10 2022. Nyoe lôn bak keudè kopi Tangse. Peue nan kopi nyoe? H2E. H2E Tangse. Nyoe ban lôn woe di Geumpang. Kareuna bunoe di Geumpang Maghrib, jadi hanjeuet lôn peugöt secara langsung. Jadi, alhamdulillah, tanggapan, respon, animo daripada bansa nyang na, bansa Aceh nyang na di Geumpang dan Tangse sangat disambut positif. Jadi, ureuëng-ureuëng droeneuh pat mantong nyoe mewakili dari su-su para panglima wilayah Tangse dan Geumpang, dan mewakili tokoh masyarakat. Nyoe subhanallah, sangat terharu. Karena uroe nyoe geutanyoe hana tapeugöt lé perjuangan cara kekerasan. Geutanyoe gerakan non-violent, hana deungon kekerasan. Jadi, pat mantong taduek geutanyoe tapeugah teuntang persoalan Aceh nyang ka faaliak di miyueb revolusi. Nyoe beurangkapat jeuet tapeugah. Geutanyoe jeuet tateruskan lewat keukuatan rakyat. Jadi, ka sepakat ureuëng-ureuëng di Geumpang Tangse tôb peudeh partai nyan. Hana guna, hana beumakna. Nyang na bahasa awaknyan saban lagée bahasa geutanyoe. Keu tapeuék, hana lé komunikasi dan hana lé peureumeun, nyang na awaknyan meuseunang-seunang. Le that teuntra-teuntra awai tu hana soe lé peureumeun. Jadi awaknyan pih ka jiteupeue mandum dan bansa Aceh mandum ka jiteupeue bahwa perjuangan. Jadi hana peue ragu-ragu. Awaknyan keumbali masa Aceh bak bansa Aceh. Karena hana cara laén. Jadi, untuk taangkat maruah bansa, harôh meusaboh droe lé Pidie. Beujeuet saboh simbol peumeursatu. Beujeuet saboh simbol nyang aktif bak diskusi Google Meet di CRR, ban seluruh dunia. Jadi, di CRR nyoe saboh andalan rumoh rakyat, rumoh bansa, untuk tameusaboh droe tu dalam keukuatan rakyat. Jadi, 2024 nyan payah taseutôt keudéh. Produk-produk MoU nyan payah tapuéh keudéh. Hana lé beuguna. Jadi, nyoe akan takeulileng lom ban seuluruh keucamatan Pidie dan meunan cit ureuëng-ureuëng droe di kabupaten laén ban seuluruh Aceh. Dipeugöt laju hubungan-hubungan Deungon soe mantong teuh agam teuh na inong, ulama, mahasiswa, tokoh masyarakat bak wilayah-wilayah droeneuh neusurukan bak 24 buleuen 10 2022, geutanyoe rayeuk di Pidie. Jadi, lagèe nyan nyang peureulèe lôn peutrang, nyoe hana trép-trép sebagai simbol bahwa di CRL hadir di seluruh lapisan masyarakat dan dilepas, dan geutanyoe droe-droe nyoe bak wilayah-wilayah pat mantong jeuet cok peran sebagai penerangan di CRL nyang ka mengerti, nyang ka muphom. Peugöt bak siaran langsung, peugöt bak YouTube, bahwa di CRL hadir di Pidie tanggai 24 buleuen 10 2022. Di sinan tapeugöt sebagai bukti bahwa MoU Helsinki nyan saboh pengkhianatan paling laén. Dan produk-produk daripada turunan nyan hana jeuet tapakai. Jadi Aceh nyoe normal mantong sebagai Aceh nyang gohlom selesai persoalan, tapi taselesaikan lewat kekuatan tanpa kekerasan. Dan geutanyoe hana tapeugöt anarkis. Geutanyoe tabersuara, tamusu ateueh kepentingan nasional bansa Aceh. Tamusu ateueh kepentingan perjuangan. Jadi nyan partai, DPRA, DPRK nyan produk daripada simbol bahwa Aceh nyoe ka di dalam NKRI 90%. Jadi tinggai di nyoe takeumbalikan persoalan nyoe bak bansa, bak geutanyoe, bak droe. Karena Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék para mafia beutôi. Jadi kon milék ureuëng-ureuëng partai, ureuëng nyan ka meuseunang-seunang, ka meueuforia. Nyan real nyang teupeugah. Hana peue ragu-ragu, hana peue teumakot-teumakot. Jadi ureuëng droeneuh cok peran nyoe. Sampaikan mandum wilayah, lagèe lôn beugerak, bèk neuyue bak lôn sidroe. Beugerak lagèe nyoe. Jadi semoga geutanyoe meusaboh bak titik di telah geutanyoe masih tagok-gok dunia di bumi, tapeusaboh bansa. Nyan saleuem dari bansa Aceh nyang na di Geumpang dan Tangse, bahwa geusampaikan di gobnyan, geuhimbau bahwa bansa Aceh ka geupeuwajéb meusaboh. Nyang lagèe nyan putôh-putôh, teutap pat na. Ha, nyan, aon. Ha. Nyan, ha. Ni, ha. Ha, secara langsung. Secara langsung, ha. Jadi sinyal sangat na göt, ha. Ya. Jadi nyoe di Tangse. Jadi, sakét that, ha. Sinyal hana göt kan. Jadi lagèe nyan mantong. Semoga ureuëng-ureuëng droeneuh tetap bèk patah seumangat, beuseumangat laju, geutanyoe tageurakkan keukuatan rakyat nyoe di Pidie bak tanggai 24 buleuen 10. Nyoe Balèe Leumô dari Geumpang nyang meurumpok ngon pasukan-pasukan tangguh peuninggal Teungku Abdullah Syafi'i. Ha, jadi tasampaikan persoalan Aceh. Dan geutanyoe inoe tageurakkan lewat keukuatan rakyat, hana peue teumakot-teumakot. Karena geutanyoe hana meulanggar huköm. Geutanyoe hak bersuara. Asai bèk tapeugöt anarkis, bèk tapeugöt deungon cara-cara kekerasan, bèk takedepankan bersenjata. Jadi nyan mantong mat. Jadi nyang laén keukuatan rakyat mandum jeuet tapeugah. Peue nyang keuinginan rakyat jeuet peugah. Dan seumoga ureuëng luwa dan dalam beumeusaboh. Saleuem peumulia keu ureuëng luwa nanggroe. Nyang na suaka politik nyan. Bèk neuseumike, neupeubuet, neuyue meusaboh bak keukuatan rakyat. Meunan cit nyang pimpin, peue kheun, ketua-ketua rayeuk dari PM, Ustaz Yusra Habib, Yusru. Jadi MoU produk gagal. Nyan saboh kegiatan pada. Jadi hana teurimong lé MoU, turonan jih partai-partai tup lé. Sampaikan keinginan rakyat dan selesaikan persoalan oleh rakyat. Peue nyang heuet rakyat. Nyoe keuh nyang peureulèe tagerakkan. Jadi bèk teumakot-teumakot. Jadi bèk neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe alhamdulillah saleuem dari panglima-panglima nyang na di Geupang dan di Tangse. Tentera-tentera nyang na di mewakili. Nah, jadi geutanyoe terus peusan geuyue peugöt lam keukuatan rakyat di Pidie harôh beumeugob-gob guna. Yue meusaho yue mahasiswa, yue saboh mahasiswa. Al khusus mahasiswa nyang na di Pidie, baik Jabal Ghafur dan swasta laén-laén umpamanya. Nyan saboh. Jadi geutanyoe bèk na ragu-ragu. Jadi lôn pike lagèe nyan hana treb, karena nyoe untuk lôn peusapo bahwa geutanyoe tak lôn tuan Teungku Syeki na di wilayah Tangse dan Geupang bersama Panglima Ambia Pasilok dan Pidie dan bersama rakan-rakan laén. Bunoe watèe pertemuan dengan para tokoh Geupang, hana lôn cok secara langsung karena teungoh fokus that untuk tabahai tentang rencana OPD 24 buleuen 10. Jadi lôn kru seumangat keu droeneuh, Teungku Ali Maulana, Teungku Mustawali, Teungku Kili, Tahza Pasé, Mustawali, kru seumangat. Mandum ureueng-ureueng droeneuh, semoga beukompak geutanyoe dalam keukuatan rakyat. Jadi alhamdulillah lôn ka lôn kunjungi Fahmi Zura, Fahmi Zura, ya, seumangat. Eri Edi, Muhammad Ali, Negara Doang, dan mandum droeneuh. Nyoe di warong kopi. Jadi, semoga geutanyoe nyoe beukompak. Geutanyoe ban sinisab lagèe adoe. Jadi, ureueng-ureueng nyang ka khianati peujuangan pun talakèe doa beusadar. Nyang keudua, ureueng nyang khianati peujuangan harôh tayue tinggaikan lé partai-partai politik, pilih-pilih gubernur, bupati. Tayue tinggaikan ilèe, barô jeuet tapeumeu'ah dan kumpôi bak keukuatan rakyat. Meunan cit ureueng-ureueng KPA nyang ka ipeungeut-peungeut seulama nyoe oleh peutinggi beudôh lam keukuatan rakyat. Dan ureueng-ureueng lam partai pun nyang keunong peungeut cit tu beudôh lam keukuatan rakyat. Jadi hana nyoe keubeucian. Nyoe bèk diprovokasi laén-laén, hana keubeucian. Nyoe peureulèe taselesaikan masalah nyoe. Jadi kon Aceh nyoe milék kelompok, milék mafia, milék bansa. Jadi bèk jak meuseunang-seunang ateueh peundekaan bansa. Nyan tok kelompok nyang nikmati MoU, MoU. Jadi hana jeuet teurimong. Keureubeuen bansa luar biasa, bèk jak cok mangat oleh ureueng padub. Nyoe ureueng Geupang, Tangse ka geukirém peusan untuk geutanyoe bak Pidie nyoe beutôi-beutôi beumeugok-gok nyoe. Geukirém saleuem keu Dilaweueng, keu Batèe, keu Padang Kubu, keu Pidie Raya, Pasilok, Lima Tanjong, Geupang Lhèe, mandum menyeluruh lah. Mila, Garu, mandum ka jih. Gampông Arè mandum, Canggu mandum-mandum, Palu mandum. Dan nyang hana teuseubut nyan lôn jamak. Kunyét nyang ka seuring lôn kunjungi, syedara lôn di Kunyét mandum, itu akan lôn kunjungi meunyoe ureueng-ureueng droe. siap, tinggai neupeugah lôn jak keunoe. Lôn jak saweue ureuëng droeneuh. Asai na watée tinggai neupeugah, tinggai neutelepon lôn untuk lôn bi penjelasan-penjelasan secara langsung, pakon kemudian droe tacok sikap tapeuduek keukuatan rakyat. Karena geutanyoe ka habéh saba, ka habéh keulimak geutanyoe dipeungeuet, ka habéh keulimak geutanyoe keusabaran, ka habéh keulimak geutanyoe dimeujanji-meujanji kosong lé awaknyan. Ka keulimak that-that dan keucewa. Jadi dalam situasi keucewa nyoe beudôh bansa lôn, kupo darah dalam keukuatan rakyat. Tameusaboh droe tiep-tiep. Nyang keu lagée nyan harapan lôn dan harapan geutanyoe mandum. Nyoe kon buet lôn. Nyoe kon geurakan Teungku Syeki. Meumandum droe-droe nyoe jeuet dong ikeue, jeuet pasang badan. Asai muphom, asai mengerti tentang peue nyang tapeulaku. Jadi nyang keu lagée nyan,